Teman-teman, bertemu lagi dengan saya di Melkis. Nah, di depan kita sudah ada HP iPhone 6s atau iPhone 6s ya. Nah, di sini saya akan menjelaskan sedikit tentang silent switch di HP iPhone. Nah, ini kebetulan yang saya pakai iPhone 6s ya. Oke, ini saya buka case-nya dulu. Nah, di iPhone 6s saya ini, iPhone 6s saya, silent switch-nya sudah tidak berfungsi ya teman-teman ya. Nih, jadi sudah tidak berfungsi. Tapi teman-teman jangan khawatir, jangan dibongkar atau apa handphonenya ya. Kita nggak perlu servis atau dibongkar handphonenya. Sayang banget kalau handphone masih mulus kita bongkar terus hanya gara-gara silent switch-nya tidak berfungsi ya nih. Tuh, silent switch-nya tidak berfungsi. Nah, di sini saya akan memberikan sedikit tips agar silent switch bisa dipakai walaupun handphone kita tidak dibongkar ya. Nah, kita masuk aja pengaturan nih. Pengaturan aksesibilitas. Oke. Nah, di sini ada sentuhan. Nih, kita pilih yang ini. Assistive Talks. Nah, di sini ya. Nah, di sini kita kan ada pilihan nih, tekan lama. 3D Touch. Kita pilihnya yang tekan lama ya. Nih, tekan lama. Oke. Nah, kita pilihnya yang bisukan. Tuh. Ini sudah saya aktifkan ya. Ini kita pilih yang bisukan. Oke, ini durasinya juga ada. Oke, kita contohin aja ya sekarang. Saya kembali. Oke, ini kan 3D touch-nya tidak aktif nih ya, sudah tidak berfungsi. Nah, kita tinggal memakai ini, kita tekan lama. Ini, saya pindahin ke tengah dikit ya biar enak lihatnya. Tuh, bisa ya, tuh. Nah, jadi kita tidak perlu membongkar handphone ini. Biasa silent switch itu bermasalah, saya pernah lihat atau di teman saya yang servis itu dia hanya seperti bagian dalamnya karatan gitu dia atau apalah, kurang ngerti juga kalau masalah servis ini. Cuma kalau bisa, kalau hanya silent switch yang bermasalah, handphone jangan dibongkar ya. Sayang banget kalau handphone iPhone kita dibongkar gara-gara hanya silent switch tidak berfungsi. Nah, itu tips dari saya. Kalau untuk iPhone silent switch tidak berfungsi ya. Kita masuk pengaturan, kita masuk aksesibilitas. Oke. Ini aksesibilitas. Oke. Kita masuk sentuh ya. Nih, kita pilih touch yang di atas nih. Oke. Tuh. Kita pilih tekan lama. Tuh. Pilih, sebenarnya sih banyak pilihan mau pakai yang mana ya. Tapi di sini kita kan yang berfungsinya silent switch. Jadi maksudnya untuk mode heningnya. Nah, di sini kita pilih yang bisukan. Ya, karena ini mode hening. Nah, jadi karena oke. Intinya pengaturannya kita masuk pengaturan, aksesibilitas, sentuh. Nih yang touch atas nih. Oke. Nah, kita pilih tekan lama dan tekan lama terus kita pilih yang bisukan. Ini kan banyak banget nih pilihan. Ini tidak ada. Nah, kita pilih yang bisukan tuh. Ya, kalau kita ada pilih bisukan nih, jadi sudah berfungsi. Oke. Jadi kita tinggal tekan ya. Tuh.
ya, berfungsi dengan baik ya. Tuh. Nah, tuh berfungsi dengan baik. Jadi kita tidak perlu membongkar ini handphone atau kita servis kalau hanya 3D touch yang rusak. Maksudnya silent switch-nya yang rusak ya, bukan 3D touch. sorry maksudnya silent switch yang tidak berfungsi. Jadi kita tidak perlu membongkar handphone, hanya melalui pengaturan saja. Oke. Jadi untuk teman-teman yang mungkin kalau untuk handphone iPhone silent switch-nya bisa dibilang cepat bermasalah ya, karena emang silent switch itu sudah tidak heran deh kalau menurut saya. Soal di beberapa teman yang memakai iPhone juga silent switch-nya bermasalah semua. Mungkin kemarin sampai punya mereka dibongkar ya, di servis. Padahal itu hanya kita melalui pengaturan juga sudah bisa. Jadi kita nggak perlu membongkar handphonenya. Oh ya, ini juga saya dapatnya di handphone second ya. Ini saya dapat di handphone second dan silent switch-nya emang sudah tidak berfungsi. Tuh. Kata si pemiliknya harus ditekan baru bisa berfungsi. Tuh. Tapi menurut saya ini emang silent switch-nya sudah tidak berfungsi. Tapi setelah saya cek dan saya pelajari, ternyata dari pengaturan ini bisa mengatur silent switch ya. Jadi untuk teman-teman nggak perlu lagi gara-gara silent switch tidak berfungsi kita harus membongkar handphone ya. Tuh. Kita pilih tekan nama yang bisukan. Jadi kita tidak perlu lagi untuk membongkar handphone kalau hanya silent switch yang bermasalah. Kalau saya dapat di handphone second ini juga sangat mulus sih ya teman-teman ya. Untuk kondisi fisiknya bisa dibilang mulus banget nih. Ini iPhone 6s yang saya dapat. Oke, mungkin sekian dulu teman-teman tentang pengaturan dari silent switch ya. Mungkin bagi teman-teman yang handphonenya mungkin ada masalah di silent switch juga, kita nggak perlu membongkar handphonenya. Intinya kita cari di pengaturan aja. Tadi yang saya sampaikan itu pengaturannya ya. Semoga untuk teman-teman yang bermasalah seperti ini bisa berhasil juga dengan cara seperti itu. Oke, sekian dan terima kasih teman-teman.